Hey, eno ame be et à zega. Parfois faut pas abuser. Abuser si be ŋkɔ dzi la gblɔ. Aba me be commentaire wɔ ɖo ɖe alo ba nye gbɔ ya. Si be aya nua geto eto nye Amerika. Donc a ebɔ ne si te kpa la kpa me a la dzo. Hey, mi nya nke ma la. Nya nye ŋutɔ ye mle ma yi ŋutɔ tsã na esime. Ne ŋsi te gbe gbã leke be abe a be game asu be ŋtsa ŋɖo la voyage kpɔa gbɔn mi ye. Donc ane nɔ tame na mi. Nya nye nyuie ɖe emi aɖasi ya kame be commentaire yɔ ŋɔŋlɔ. Donc amiɔ mi le kpɔe bo be ke nye mle voyage wa egɔme nyi be alo ba nye na nye mle voyage o. Hey, alo ba nye ya ŋkɔ nye kpoe la dzi. Axɔ ke alo ba nye wɔna. Ɖo nya ta nye ya. Donc mi dzi be woava klẽ ɖe plaque wo dzi be a ghetto eyɔna baya eyɔna baya ke ŋgbe mia nya ame ke be nye alo. Mi ŋlɔ be nu kaba ne miatu page ya. Eye mia me ɖewo be cerveau me ya. Eye mi kpɔnɛ bo be be alo ba nye ya. Ezina aƒe succès nye. Hey, onu ko na be ko ɖo vodu kpeto nu ɖekea. O ma te zi nɔvi be succès la ku ze ɖeka. Mi ɖo la nye. Hey, kaka o le ɖo idea be yi nɔvi dzi la plomber. Yi nɔvi dzi la zi ɖo eme. Yi nɔvi dzi la trɔe do me ze ɖeka ze ɖeka. Hey, vodu la lé o. Enu ena se ma no le gblɔ mawu be se woawoa mu le tsɔtsi o. Kpeto nu ɖeka be le. Donc mi ŋlɔ be miabe nuwo si be mia mia ɖe asi alo ba nye ne vo ne wɔ ebe nu ke be le dzia. Me ɖe kpekpe ŋutɔ ŋgba nɔ. Se loa akpɔtɔ le tse vie be rue me quoi. Atsi ɖe ke nye ma yɔ be ŋkɔ gbeɖe gbeɖe o. Atsi ɖe mi tapote écran mi tapote écran. Mdza gblɔ fifia ma tɔ c'est mi pompo tso début ŋutia ma va ma va me na mi viɖe viɖe. Ma va me na mi viɖe viɖe. Miatɔ kpɔ normalement ɖe ne me le kpɔ nya personnellement ne me le kpɔ wo le du si par exemple wo le du setloa ŋkpɔ ne be amewoa selon moi nunya me baɖa ne wo le du ghetto via ŋkpɔ ne be selon moi nunya me baɖa parce que amewo keke ma wo mewɔ nu baɖa ɖe ŋuti nye kpɔ donc anyi ŋgate gblɔ be wonya me baɖa ne ka se na mi fifi dzia mi la kpɔ be amewo keke ma wo contribue na nyia quoi mi le se gɔme alo amewo keke ke mi kpɔ ame la be nyi banu ame la be nyi ewu bo nya amewo keke ma ya mu nyi banu mu nyi ewu bo mu nyi sagbe yi ke va nyi ewu bo alo mu nyi indien américain Mike Flame mu nyi ne kpekpe ke le monde entier le Togo fi ya bien be pays me anya mu nya ame sia ame parce que amewo keke mo contribue na nya kpɔ amewo keke mɔ keke donc ane mi le wɔ be ame ya ye nya ame ya nya ame sia ame nye mi ingrat amewo keke mo kpe ɖe ŋuti nye nye ke mi le kpɔ le fi ya nye tɔ nye mu wɔ ɖokui nye o apart ma wɔ amewo le ke wowɔ manɔ buwo ɖa ne nya mi le wɔ nu kakakakaka ne amewo yɔ mi gba wɔ ma nye nye ma gba wɔ parce que amewo wɔ nyea mu ɖo ŋku be nɔ première tawa me ye artiste ɖe ɖe be hato nye ma yɔ be ŋkɔ mi nye nyui ɖe artiste ɖe be hato ke mi ɖe be hato ye lancer challenge ke mi lancer challenge a miatɔ mi tapote écran mi partager direct la mi partager mi tapote ma yi nya dzi mi tapote yɔ ndeke mianɔ balancer 500 400 500 400 nene o mi la te yi wu nene et partager ndzila kpɔ ame sia ame ne wotsɔ le dzi évolution nya ma la dzi évolution donc ama ndzila kpɔ ame sia ame ke le kamea ne tapote ne va partager quoi parce que ah mle ka sem na mi quoi mais c'est comme ça mi partager mi partager mi partager mi partager là mi partager direct là ndzila nɔ kpɔ le commentaire me be mi partager mi nɔ tapote écran mi nɔ tapote écran ma gbagblẽ na mi o mbe katsi sa ɖe be hatoa ebe challenge zi ɖeka comme caméra be nuwo nyamnya nve da caméra le kpoko da na caméra lɔ kpɔ ɖe na mi 30 000 nve da caméra wa ame ve 60 000 vɔ do ga ye ye mu tu fe na atɔ ɖo kaka mle zã si me 80 000 ye mu wɔ ha ye mu sɔ ɖo ɖe atsi sia atsi sa ke nu to na bena ne yi poste ha ma va to star eh. Mbe to na be ɖe ne yi poste yi be ŋutɔ lance challenge ye nyam va yi wɔ atsi sa to na be. Ne postea, mi ma va to star, ta mu poste o. Edzi ɖum, ŋse veve ŋfa avi jour avi ge le ŋkume nam ɖeke. Avi ge le ŋkume nam ŋse veve. Ŋse veve tɔ be ya. Oh! Agbetɔ ya. Ne poste be video nya se ŋutɔ. Be ne postea, be ma va to star. Ne mi le kpɔ ame ɖe kafla be le réussir ɖe mi gba dzi bara nɛ o kɔ. Zomatsi mu nye mi nɔ sia. Grafe gogoligo wo zɔn. Me nye nya yɔ be ŋkɔ. Ebe ne pose video ma va to star. Kpɔ ŋkeke ve ma su tɔn kpɔa setlo de ha ɖe to. Na fɔ kpa mu sɔ amewo mu nya fɔ ye be la so. Be la so, mi va vovovovo, godivi nye mate su o, mate su o, le gamea le sese, nya be dziɖuɖu gogo, e gogo, ne tɔwɔ amu kpɔ vɔ, nya be game wo mu su o, a, wetrivi kem sɔ va, mu nyi ye, mu sɔ va, fiakuku kem ɖo va, mu nyi ye, o ɖo va sagbe, fanolim sigbe voju, voju lo veju. Olim garasi veju, veju loo. Okɔ ʋu nye be maku, maku loo va nye mu ku. Adzido tsiwo omu, omu loo. Eh, all I saw me. God bless you nobody. Ese tlo de hã toa. Etrɔ de challenge to. Ye me de be numéro di. Ye me piqué be numéro. Ye me ɖo kame nɛ. Ye me to nɛ be grand frère. Comédien mi. Edzi be mawɔ challenge ɖe hawa dzi. Voa mewɔ challenge ɖe ha ɖe dzi na ame ya ɖekea. M poste na mo. Ebe mava to star. Donc abe ebe hey petit frère. Nye kpɔkpɔ nu wokpɔ lo. Vɔa envoyé na ma kpɔ. Ye mu envoyé vidéo nyo na site lo. Tɔ me mu wɔ comédie ɖe. Ame ye. Mu wɔ comédie ɖe. Ke mu wɔ comédie a. Me be quand j'étais soldat, wo be ke me nya aʋawɔla, on m'a envoyé à la guerre, wo dɔm ɖo ɖe aʋagbedzi. Ye mu sɔ ɖo ɖe site lo. Me ke site lo kpɔ vidéo a zi ɖeka, ne adze ya ne mi fui site lo page dzia, mia kpɔ vidéo hã. Ke kpɔ vidéo hã zi ɖeka. Eyi kpɔ vidéo a, nye mu ɖo portable sɔ, si ke qualité mu le vidéo a si o. Vidéo a le flou, vɔ ke site lo kpɔe zi ɖeka. Site lo posté le be page Facebook kudo Instagram, e tagem. Ye me tona ye ŋlɔ me ŋlɔ da ɖe dzi be eŋlɔ da ɖe funu be mise nu ke site lo ŋlɔ. Un talent à suivre de près. Site lo mɔ ne yra o kɔ. Kpɔ nye ma te ba ha gbe ɖo. Nuka ɖe ke Mawu wɔ réussite nya ekɔkɔ glada si gbe to. Je te dois. C'est nu ke nu ko wɔ na ma ɖe. Nye ma te tui na wo vɔ kɔ. Et c'est trop posé challenge nye wa. Et me de ɖe Facebook. Hey, ŋkpɔ ɖokuinye si gbe be agbe yeye ge dze menye. Ŋtsa c'est trop posé nu nye. Hey! C'est trop trop confortable. Ye me yɔ. Nke me le gblɔ na mia, elɔ 5 ans ya, 5 ans. Ke me kɔ portable eyɔm. Eyɔm le portable dzi. Ye me to na be ele vrai be amewo la to na bena nye ma te réussi o. Vɔ ya ye le gblɔ na bena ma te réussi. Be yi tsã amewo to na ye bena yi ma te réussi o. Vɔ egbe me amewo le wɔ nu na yi quoi. Be ma continue nu ke me le wɔa. Miatɔ mi tapote kple mi partage direct. C'est tout lolo. Nya ke c'est tout lo to na mi wa lo. Be ma continue nu ke me le wɔa. Be la va nyo na. Mele. Ame ya ma ɖo ŋuti na wo zi ɖeka. Vɔa nye ma kpɔ ɖo ŋuti na wo. Wo be tsɔ aussi tu peux faire ça à quelqu'un. Après ma va ɖo tɔwa ŋuti na wo. Mia yi nya dzi. Parce que ame ko dzesi mi nyuie ɖe wo nya be ŋtsa me le wɔe quoi. Donc nye dza pompo va ɖo wò atɔwa dzi pour le moment. Donc miatɔ mi partage direct. C'est tout lo. Eh! Ame ye. O la nu agbe gaga ɖe. Parce que temps mea, m perd confiance. Au même moment, Juliano tsa ɖe ha ɖe to. Avu ɖe ye menyi nyim sɔ le fa o. Ma ɖe réussi ne ma sɔ tu xo. Etsa lancer challenge. Ke me lancer challenge zi ɖeka. Mu wɔ etsa tɔ. Ŋgba ka histoire nye nɛ. Eh, Juliano ya ŋutɔ tsã, mu yɔ ya ŋutɔ tsã mu to ne be nye dza gbɔ comédie ko. Be kpã. Enya ɖeka ye Juliano gblɔ nam. Si eva ɖo ta ɖe mea, ke se tlo tɔ adzɔ vɔa Juliano tsã ŋgba va ɖo obstacle ɖe, wova proposer e business vovovo ɖe nam le showbiz me be maɖo nua me koetɔ koetɔ be ne makpɔ ga sinon yewoawu parce que ŋke ɖu fe dɔ amewo be yewoawu be yeagblẽ carrière nye ye ŋpa na Juliano be fi ke nua le fia be ekpã be ye ŋdza gba wɔ nua ko. Juliano to na be Juliano to na bena mon frère, tu n'es pas ambitieux. Ne wonya fi ke wòtsoa, anya fi ke wòle yi. Temps mea, ye mle Juliano kudo Setlo ɖe asi. Kpɔ, atsi kpɔ, ne mi le afi ɖe kpo, ne mi le gblɔ be atisowo wɔnɔ wo ɖokui, ame nye mi ble mia ɖokuiwo lo. Atiso dza ɖe ŋuti la kple ʋuwo nyi. Gaɖe me wola ɖoa ɖe, wola wɔ nu nyui, gaɖe me wola ɖoa wola wɔ nu gbegblẽ. Mi le se gɔmea? Mi le se gɔmea alo? Après am laisser tout le quand même kpɔtɔ le tse vie ye m laisser tout le kudo ɖe ko yɔnɛ o enu ya ɖe asi gogogogogo nye ŋkpɔ va lomo se tout le kudo Juliano ɖe asi gogogo Juliano mawo ne yrɔ mva sana afɔkpa na se tout le parce que mva fil na ɖeka dza tellement que be si be si be eti ekula bi nam kɔa si be ɖeke m le se veve wotona be mava nyi star ta agbetɔ m poste video nyoa. Se mle se veve se tlo kura bi nam kɔa. Mɔle gede tɔwo ɖo anya doe ame nya kpo mi le gblɔ so ŋde. Follow. Miawɔ nya to vi de. Go. Hey. Sogo.